Nonglenkhomba umangdudagi laijang phai khul yaunaba lakli khul hek yobaga khulakpa tharmingam amadi sampraide yenglaga hairi I aigi famda sinarama thaudang singado ai sana loinamak ngamna thauda khudingmak pangthokpa loi adubu karamba thaudang asi panglibuna haibadi ai haidok laroigi masimadi aigi aronba oiregi ngasi haiba numisidagi khulasida aki yakhang leiraroi tamthiraba lai fattaba mangam sankri tharmi ngamna ai khoi nangna hairibadu thajai ngarang atiyada khakpa lauba singmai de lalmai sakpagum maikhu kaba loiba naidraba atiyada mangan sinba aduna khulasigi yaifaba matam yaurari haibadu aduna takpani khulakpana Nonglenkhomba nangi mapaldagi khunja singamadi khulasigi awaba pulmado nalama khudingma adu loinamak thangthabiba ngamli kari wahai hairaga nangbu thagat kadabano khangdri laijang phayasina matam pumbada nangbu mahok sagi pibam nangna napaldagi hanjin khibani haibado ningsingduna laihauragani khulakpa amadi khunja kaya amana Nonglenkhomba ado thagat ai mangona sinaba thaudang pungba ado pangba loirabanina mayum halage haire I khuma laibaki hiyang hirelgi hi sanaba uja uren yanbagi thau amasu leiri makoi bu laimatol sing yonaba puba khulakpasu matam khara laiko hainingbani adu bu haibadi ngamdri numitugi ayuk numina yongdringai khuma laibaktagi maitai sing aduga loinana laimatak turelgi isilda tong tongduna mayum maikai pangkri tanjana sadabana Thabatongi mama masa puraga satkani haibado ngasidi pukhidri satlamdagi mikupta khunja singaduna laimatak hiden mata faba phauba thindok luri adubu sarangnaba marakta liglaigasu pukmen pangminaragi khalambani angang oiringaigi nungsiraba marupni haina masaktaki khaluba takpa ngamlamdri khunja singaduna khusa hairakpa marak aduda liglaigi khusa aduna ibung satlo asi haibanatana atai wahaidi amata hainadri pong ahum siamduna makoi singado tongkhatli isial tapi laimatakta machi khulyaunaba pangkri toreladuna thekna koina senbana khunja singi miting ado tamkri khuma leibaktagi lakliba laloi singado uyanba fanglagani khalubada harauba langtaknaba ani pulli Thoihenbana nungna khanjai mamang kungi hiyang hirel tanabada khuma laikhoidagi moirang ngamkhibani handak kungi hiyang hirel tanabasidi aikhoina soyanamaki ngamlagani itang Nonglenkhomba mapaldagi laimotol singda hauba tala pamil nasambado yanba ngamlagani Nonglenkhomba thingnabasi laibak faida wakhal nungaina pong adu tongna torel to thup lalakpana masi khul yauri heden mata fabada pong adu khamli masanupa Nonglenkhomana khurau parauda tekta kaidani yaurukpa ubada mapado kailum adu haraujai tamdagi lakpa tami singadugi maramda Nonglenkhomana samlapna hairi makhoigi damak mateng pangba haini yari numit adu madi makhoi singadu masi khuladuda pothari laijang phaida tawrakpagum masi khulgi khulakpa amadi khunja singaduna harau tayamna taubi pija pithaktagi hauraga lekpa saba khumandagi lakpa mithunglen singado ahing adu ingna sikna mayam tara saminai saba loira matung pothanari ahing aduna isik hunba loirakpadadi korau hanbana anaubu mapau puduna lakli nongalakpada tara saksaba loibaga khuma lebaktagi lakpa singado Nonglenkhomana mang thaduna lai loibi singmai atamada loksa marang kaina leiba laimatol singin napum awang thangba sarukta Nonglenkhomagi khudung induna kaida loiroi khongdoirakli asum lakpana sing adugi khwaidagi sukpa una marang kaina hoba mafam ama yaurakli yenglu khoding hendok pathokna masa maring longba u kaya mana maigai khoding ado silli mari satpa ugi ura amadi uri na maning tamliba sagai tonglaga sanaba yaba ura uri kaya mana marang kairi umanglena du dhauriba usinga dugi marakta
Karamba ubu urai haklaga hi sabada hena khudong sagani wakhal tauri Thoihenba do Kairin phabana pathau uja urel singasigi marakta pukning na khoidaba tala na sumba amatadi ude de tauri basi khara manung hena sangsilaga u thibada fagadra khanjaido fajatona pathau na haiwasi aishu yaningi hi sabada matik mapa saba urel amatadi ude de tauri basi mafam masidadi itaw Nonglenkhomba umangi atopa singma yamada nata waikhoibu lamjing duna pubiyu Nonglenkhomba na hoi itaw nataw na lamjing duna puzagi asi hairadana singsana pomdudagi haurai nongsup thangma maikaida yaurakli mafam madudadi una sikna saina ngamdana uja urel kayamana laiting oiduna haurami upal singada ubada khuma leibaki laloi singadu maya kari mafam masida laiba uja urel singadu dagi khwaidigi matik saba fajaba uja urel adu khallaga yalage ningi usin nasin mamita uja urel laktagi athoiba uningthau achauba ama thengnari Thoihenba pathausa masigi tala pamel wangthoiba tala na sumba asi oina hayeng yalasi masigi uningthau asina khuma laikhoigi hiyang hirel sarabadi soidna mai pakani khanjaido hiyang hirela thoiba amagi manglibasi soidna mangphaunaragani fajatona pathau haigumladana pathawna haiba uasi asine hiyang hirel sarabadi khuma laikhoigi imai soidna oiragani aduna ngasigi mikup asida u asigi kaugzama mallado pirasi hayeng inung taina nganbada u asi yalaga laimatak turel fauna puthakrasi kairin fabana itaw u asigi kaugzamal piragi lato namata thira u hairang lairang yaw u asi yalage haidana ayaba lauragi itaw Thoihenba tare sinja maingaw biamata pira u nataw na fanabadu sinjaragi Thoihenba na hoi itaw Thoihenba na tare sinja maingaw bi kain fabagi makhutta khusinai umangdugi afangba hailai laton thakta haplaga u adugi kaugzamal adu halli kairen fabana uning thaugi makhong aduda sangsillaga khuru khudakun khud ani lonaduna asumna haijara I hada tala pamel wang thoiba taibang get ki lamdang oibana ngasi koronu tala nagi kaugzamamallasi pirabani hayeng korau inung taina ngalabadadi tala nangbu ugi urai hak yalagani iyung khumal lamdamda hiyang hirel sanaba puzeragi asi amatadi hoyabiyuko asi hairaga makhut ani lonana khoyami laibakna malen mai sapakna asumna khoiramningai akan manonglei nuksit ama sisilai nungsit aduna akan mamongda sisilakpada makhoi singado mamit fauba inthi nungaina pangba ngamjadi adubu nonglei nungsit aduna ihau zarabasu laton thakta thenduna thamliba hairang leirang ado madudi lauramdri adumak masi lengdi hi sanabagi damakti haijari nonjari adubu haijabaduda yari haibagi khudam sanglamdi fanglamdi madu ubada makhoi singado khajik nungaitaba phaujai ningdol pomi adubu haijakrabadi haijakri laubi gera laubi roira hayengi numitta hi sanaba uasi yanaba asin arang taurasi lepnari Thoihenba na itawsa ningdol pomla roisi aikhoi katfam thokpa katli haijavam thokpa haijari hayengi numitta urai haklasi marai mara taunargumsi fajatona hoi itawgi apamba aningbana aikhoigisu aningba pamani Nonglenkhomba wakhaldadi kaya nungaijadi adubu tami singadugi apambado mahaksu yetningdri hairuraga yetluraga nungaikiroi khanduna u asi makhoigi pungningi apamani makhoine ningjariba asi thungjarasanu khalli u adugi arepa ama khanglabanina haujekti makhoi adu masi khul panglakti khul yawbadadi numitna mayum sangkri
नुमिदांगदुसु तरा संगन चारगा अयुक यंता अंगनबदा उयानबा सत्पा हाइदुना खुमा लैबाकी मियोइसिंग अदो खोमलेन तुंगुन तानख्री सिंग कारोबगी वाबगा तरा सक्यम चारब मतुंग खोरोक खोरोक नाखोक्तुना ताखिबदगी मसी लेंगदना तुमथख्री नोंयाई सबुक ललकपा मतमसिदा काइरेन फाबगी खोमलेन मंगलान सादा खामनुंग फनेक सेटपी फनेक खोइदोम सेटपी नुपी अमा हिकना काप्तुना लाई मागी मंगलान अदुदा नुपी अदुगा मागदा सिंयागी थेलमदा पुन्ना लैमिनै नुपी अदुना हाइरई काइरेन फाबदा येंगलगा तंबा ओइबा हौनासा समु पांगल फरी ना पांगल सावी हाइदना लोइबी सिंगमाइ सिदा हौबा तला पमेल वांग थोइबबु यानगनि लाइबा करिगिनु नखोइना मसाना यानिंगना काउसमम लौद्रिबा उजा उरेल महाक असि यानगनि निंग्लिबदु नथवाइ मसा सिंगदु मांगिंद्रबदि लोइबी सिंगमाइ सिदगी हंजक्रो थवाइ मसादु पुदुना सच्चहरु हयेंगी नुमित्ता खुजिन खुनान थोक उनिंग थौ अदु यालोब थोकलबा नखोइ लोइनमक लोइबा नाइद्रबा अवाबा इपाक्ता ताजखितनी हाई तंबा ओइबा मरुक मपिजा सिंगदा तमजौ उयानबा यादी यानगिसु अतोबा तला ओइने यालु असी हाइरमलगा नुपी अदो मांख्री नुपी अदुना अदुना मांखिबगा काइरेन फाबा अदु मिकाप थोई खरी मंगनु हुजिकिदुबो अइना मंगलिबदुबो मंग सिनाबको मवोंग मोंगी ओइना मंगलदना मंगी वाबो मथोंग मरम खंगदबा मंग ओइना मंगलिबसिबो हमवासु लौदबा ओइबि यारोइदबा मथोंग मरम खंगदबि नुपी अमा लाक्लगा ओइ यालो नोई मसिबु सनबो याबो वारा असी हाइरमलगा अमुक तुमथख्री अहिंग अदुगी अमंबदुसु अदुमक लोइख्री एनुंग ताइना ngalakpadadi u adu yalagi haiduna uning thawauba mafum adutang loibi singi lambida lakli lambida ashum lakpado fajatona lin mamaida hek net luri makhoina lakpa lambi aduda lil aduna magisu chumsa satuna sassabani adubu lil adugi mamai adu net lobaduda lin kharawaduna onsinduna sikadabagi khi launa kama i Lin adu Thoihenbana makuna pairiba singjang aduna lin adu thabat kakli makok mapaduda khudak adu maktada lin adu phidring tangkhai taraba atatpa masado ngayak chonglamlaga mathwai mangli thaudok adu asuk thuna mitna kupada thokpa oibana Nonglenkhomba do wahai amatasu hoi mai hayoba nanghaudri lin adugi asiba haksang aduda yengduna lei Nonglenkhomba asiba liladugi masado ubada masada nungai tabadi pauzai umang singasida laiba tangzelin singadudi matik miyai sienba lenni len asi halobana choyona awafamda taba soiroi len asi yengbada asamba linsu mandi adubu makhoidi khangbanati lil asige maramda khangdana tawba thabakti langjeba kaudi adubu khalurabadi nungai jadi ngasigi thaudok asi Makhoi atai singadudi masada thausa wasada adumak ningai malaidana uning taw hoba mafum adu yaunaba lai leptana lakpana uning taw hoba mafum adu haujikti yauri uning thawaduda laibak ahum lakatuna urai hakadabagi Thoihenbana haijara i sana konai lupa konai maktabu hak taibang pan semo koro anganba amadi malim imama bu tairabani ngarang koro no kaugzam mamal pikrabani aduna ngasigi wanglin sidadi talanang bu urai hak tampak lamda puduna hiang hiril saragi asi hairaduna tangzilil halobagi singjang mayado i tairabadu paiduna u aduda ahumlak tapni yali adubu urai hak ibni tawribadu uning thawaduda singjang mayadudi taramdi u adugi masit makai oibi yaba u makum amatasu tarakti u adu yanbada Karimata sangkidri Kairen phabana Kari langon mataw nuitaw Uwasida uray hakbabu Singjang maya sangri basibo Tohobuna fagada basala Uyan basi Kairen phabana haibro taraga Thoihenba yauna sauning i Aduga onsinduna hairi i
ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯁꯤ ꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯥꯟꯗꯅ ꯍꯟꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯃꯜ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯌꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯔꯛ ꯆꯍꯤꯡꯅꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯤꯡꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯃꯛꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯥꯏ ꯍꯛꯄ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯎ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯟꯗꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯅꯥꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯎ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯟꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯪꯗꯦ ꯎꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯨꯒꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯀꯨ ꯍꯨꯕꯒꯨꯝ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯟꯕ ꯇꯣꯛꯂꯨ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯋꯥ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯅꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯎꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯂꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯎꯔꯥꯏ ꯍꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯅꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡꯔꯦꯜ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯁꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯎ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯤꯟꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯦꯠꯄ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯅꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯍꯤꯊꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯎ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯟꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕ ꯁꯥꯎꯔꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯁꯦꯠꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯩꯖꯕꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯠꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯨ ꯍꯨꯕꯒꯨꯝ ꯎꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯡꯂꯕ ꯎꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯨꯟ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯛꯅꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤꯗꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯨꯛꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯟꯗꯟ ꯄꯥꯏ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯈꯨꯟꯅꯤ ꯅꯀꯥꯏꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯕꯀꯣ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯏꯅꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯂꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯈꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯝꯅꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯧꯗꯕꯗꯤ ꯅꯇꯥꯎꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯅꯔꯛꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯐꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯐꯨꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯟꯗꯅ ꯊꯥꯏ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨ
kana sisilakliba do makhoi anidi amada sangdi makhoi ataina faktaduna ukhong konduna nungsitudagi masa ngakthoksanaba hotnajai lepa laitana amana amabu angam tanaduna laijabi thaduna phunara-i oning thawdudi asomda maru pungko kokri mana singado loinamak kenkri oning thawdugi mara ado lairambadagi tapna tapna maru amadi mara yauna fukala-i u adugi matol singadusu thawai panba amagum nungsit marak aduda leng sat-i ani adu angam tanaduna phunaramba adu lepli aduga angakpu u adugi matawaduda yengduna lei ura singaduna leng satpaduda u adugi ura matol singado lingumna maya adu fi kamduna langon matau itamkhri ura singaduna haujikti ukhong mayada lairiba makhoi singaduda onsila-i ura singaduna tanaraklabada makhoi singadu u adugi makhongda laiba yaraktraduna thawai namda poduna cheli Nonglenkhomba masasu uning thawduna sawkraba lin amang oina onkhri aduga makhoi singadu phanglaba tanara-i u aduna lil asawba onduna tanarakpana makhoi singadu kai duna cheli umangdugi manungda senbada makhoi singadu lambi kangaunari mathong maram khangdana senbada tai onaba umang adugi mafam amada sensilak-i wana selakpagi sor sauna honduna u makhong amada pothaduna lei fajatona siramni da khalli adubu fana selaklabasu ngaihaki khatnaba saunaba funabaduna Nonglenkhomba amadi Thoihenba adu nung atekpa ani samba yadabagum una yadri Nonglenkhomba yengna Thoihenba na hairi mateng lauruba sangjafam niruba aranba oiri sinba na marukni hairaga yeknabagi lisasatpa aingonda onsinduna khuthaba ngamba nangbu aikhoigi marupla yare aikhoi lamjingduna mafam asitana purakhibagidamak thagatsari adubu ngasi haiba numisidagi nanga aikhoigi lambi to khainrabani nangsu nangi lambida chasakru aikhoisu aikhoigi lambide chasakhragi singda tongban hakna tamdagi lakpa aikhoida pukning wakhal manaramdri yare nang satkiba aikhoigi iraktagi lapna Nonglenkhomba itaw nangbu yamna lana khalaba mali Thoihenbana wafam asida lana khaloidabagi maram karino Nonglenkhomba itaw aina itawbu khut thabadugi waroribra aisu ngahak sauningbagi mayaina afafata khanthaba ngamdri itawgi anam kanba matawaduda aikhoi pumnamak khudong thiba tagadra haibagi tawkhibani Thoihenbana yare itaw makha taranu nagun igun khangnari fajana haiba yabadu itawdi khutsa yamni yawi itaw nangchu nangi lambi chasakru aikhoi sinupani ngamna ba hotna horagi nangongi mateng laurubadi aikhoi di kaiba sopa pina boiramli itawsa numina mamdringai atopa mafam amada chatlaga u yanaba tawrasi mayamadu Thoihenbagi waduda hiktokpa ngamjadi hoi haina amuktang chinkhum manara-i ngaihak punna phamlamlaga hagotuna chatpa haunar-i Nonglenkhomba itaw nakhoina ingonda khaliba wakhal yengliba mityeng ado yamna laliko nakhoi somaktadi khanthauko ngasagi phibam madu deita nakhoi somapam asida minauni laimatol chingi umang asida saklon yamani itaw nakhoina ai yauduna chatke khalibado aran wakhal oiganiko nakhoi ba amuktadi khanthauda kaidoragi Nonglenkhomba haibado makhoi de lauramdi madugi tai onabada mana haptana Thoihenbado amadi magi khongloi singadu napal amagi mayaina lamjingduna umangduda uathirebani haidana laifam tinbam kanba umang adugi manung amada changsinkhri makhoina aduna tawbududa Nonglenkhomba wakhal nungaitri matauk singaduna mabu mirairaba nathaibirabada masu moina tawningba maning tawjarasinu asi khanduna hoi mai haiduna khun taba lambi adomda lakli adubu mahaksu yamna nungaijadi matauk singadu hundoklamlaga lakpado ngaihaki wahai ama ani khaktagi saunaba nungaina dabaduna oiba yaroi khan amuk fana sangna laklaga mamai adu oduna matauk singaduna khudong sadaba amadi awaphamna tadanaba lamjingi khanjai
ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯐꯥꯡꯅꯔꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯍꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅꯥꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯦꯛꯂꯥꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯥꯛꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯛꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯂꯣꯟ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯕ ꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯁꯝꯂꯥꯡꯒꯨꯝ ꯂꯨꯔꯕ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇ ꯌꯩꯕꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯏꯔꯥꯎꯈꯣꯟ ꯀꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯎꯁꯨ ꯐꯪꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯎꯁꯨ ꯐꯪꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯎ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯎ ꯌꯥꯟꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯐꯔꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯥꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯅ ꯄꯊꯧꯁꯥ ꯎ ꯑꯀꯪꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯊꯤꯌꯨ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯇꯛꯅꯔꯒ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯒꯅꯤ